Бу күннэргэ академик Леонид Киринскай атынан сүгэр Амматааҕы лицей оскуола күнүн тэрийдэ. Иккис төгүлүн ыытыллар тэрээһиҥҥэ бастыҥ бырайыактаах үөрэнээччилэргэ граннары туттардылар итиэннэ быйыл саҥа үөрэнэ киирбит оҕолору флеш-мобка кытыннаран ыччат түмсүүлээҕин көрдөрдүлэр. Лия Станиславская салгыыр. Леонид Киринскай аатынан Амма гимназиятын үөрэнээччилэрэ научнай үлэнэн ситиһиилээхтик дьарыктаналлар. Ол курдук Амма районугар баар араас кыһалҕалаах боппуруостарга тохтоон, бырайыак суруйарга холоноллор. Оҕолор талбыт темалара үксэ барыта да диэххэ сөп. Амма нэһилиэгин, Амма улууһун уонна республикабытын сайдыытыгар кини проблематын быһаарар проекттар буолаллар. Ол курдук суол тутуута, айылҕа алдьаныыта, свалка вопроһа, медицина. Лицей күнүгэр анаммыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ оскуола бары үөрэнээччитэ кытынна. Бу күн бастыҥ бырайыактаах оҕолорго граннары туттардылар. Онтон бу тэрээһинтэн ордук быйыл саҥа үөрэнэ киирбит маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ астыннылар. Бүгүн оҕолор наһаа үҥкүүлээтилэр, флешмоб буоллулар, наһаа элбэх грант ыллылар, наһаа элбэх талааннаах оҕолор бааллар диэн мин наһаа ис сүрэхпиттэн үөрэбин бэйэм. Мин саамай-саамай үҥкүүлүүрбүн сөбүлээтим. Бу бырааһынньыкка элбэх баай оҕо кэлбит. Былаатыбыт, үҥкүүлээтибит, онно хаартыскаҕа түспүппүт. Ити курдук лицей үөрэнээччилэрэ саҥаттан саҥаны билэн-көрөн, научнай үлэни суруйарга холоноллор. Маныаха учууталлар кинилэр үлэлэрин өйөөн, граннары олохтууллара кэрэхсэбиллээх. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.